Bakunzi bahora Kanani TV, ndanezerewe cyane gusubira kuronka akanya keza nk'aka kugira ngo dushobore kuganira ijambo ry'Imana kandi dusubire duterane intege mu gushimira Imana imirimo yayo itangaje. Rero nk'uko duhora tubigenza, nagira ngo mbanze senge imbere yuko dutangura kuganira. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, umunsi mwiza nk'uyu Mwami Imana waduteguriye kugira ngo tunezererwemo, nje gushimira ubuntu bwawe butangaje Mana, nje gushimira imbabazi zawe ziduhora ko uko bukeye n'uko bwije, nje gushimira ko ari wowe dutunganiriza ameza imbere y'abasi bacu. Ni wewe Mwami Imana uhora unezereza abakwambaza n'abagutabaza, kuko utameze nk'abantu kandi udakora nkabo. Kandi nkagushimira ko igihe cyawe iyo kigeze unezereza imitima y'abawe ukabereka ibyiza. Wanyeretse ibyiza n'umutima wanje uranezerewe. None muvyeyi mwiza, niwakira amashimwe, niwakira amashimwe, ko nta kintu ukwiriye, nta n'ikindi ubereye. Ubereye gushima n'abo waremye bose Mana, abato abakuze abaganje bashyizwe hejuru bose bakwiye gufukama bakaninaza izina ryawe ryonyene, kuko ari wowe uri hejuru ya byose kandi ari wowe uganza ibihe ukanabitegeka. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe aba yawe mu izina rya Kristo Yesu, umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje, senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Rero bakunzi beza nkunda cyane bahora Kanani TV, twari tumaze iminsi tutaganira, narafashe urugendo sinabasezeye. Urumva nari ngiye kwaramira umwana, rero kubera atari bwashikane sinashobora kuvuga ngo ngiye kwarama, narabitinye kubivuga. Ariko uyu munsi nje imbere yanyu ndabashima Imana, mvuga ngo Imana yatugiriye neza, Imana yatugiriye neza, yaduhaye umwana w'umuhungu mwiza. Rero ndashimira Imana cyane, ariko mu gushima ndagomba gushimira mu ijambo, hama nterana intege n'abandi benshi baba bagitegereje ineza y'Imana. Ndababwira ngo Imana irahari, Imana igihe cyayo kigeze iraseruka igakora kandi ikanezereza imitima y'abayikunda n'abayubaha. Reka dusome rero ijambo ry'Imana muri Zaburi. Turasoma Zaburi 118, duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo 9. Haravuga ngo nimushimire Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Abisirayeli nibavuge bati imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Ab'inzu ya Aroni nibavuge bati imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Abubaha Uhoraho nibavuge bati imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Hamwe nari mu mubabaro nambaje Uhoraho, Uhoraho aranyitaba, anshira ahantu hagutse. Uhoraho ari mu ruhande rwanje sinzotinya. None umuntu yoshobora kungira iki? Uhoraho ari mu ruhande rwanje arantabara. Nico gituma nzokwibonera abanyanka, kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abantu. Kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abahambaye. Amen, amen. Iyi Zaburi ndayigutuye wewe uri hari icyo uri kurasaba, ndayigutuye wewe hari icyo utegereje, kugira ngo wizigire Uhoraho. Haleluya. Kugira ngo wizigire Uhoraho kuruta ikintu, kuruta uwundi muntu wese wo kwizigira. Ngaha ku murongo w'8 n'uw'9 havuze ngo kugira Uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abantu. Bantu b'Imana, kwizigira Uhoraho nasanze bifise ikimazi gikomeye kuruta ikindi kintu cyose umuntu yomenya. Iyo wizigiye Uhoraho bigutera gukomera no mu bigeragezo, bigutera gukomera no mu ubona ibintu bisa nabi, ukarema umutima ukamenya ko Imana yavuze itazi kubesha kandi itazi guhinduka. Haleluya, haleluya. Iyo wizigiye ntishobora kuguhemukira, kuko n'ijambo ryayo riratubwira neza ko ikunda abayikunda kandi abayirondera
ubudahumeka ayibona. Rero ndiko ndabwira umuntu uyu mwanya acitse intege, uyu mwanya abona ibintu bimukikuje bisa nabi, abona ati mbega ko narindira igihe kirekire nkabona ibintu bidacamwo, mbega iyo Mana yambwiye ni iby'ukuri cyangwa si iby'ukuri. Nagira nkubwire muntu w'Imana ngo ni iby'ukuri, ni iy'ukuri. Imana irashobora kukwishura mu kwezi, irashobora kwishura mu myaka 10, irashobora kwishura mu myaka 15, irashobora kwishura mu myaka 20. Haleluya. Icyo usabwa kimwe ni ukuguma uyitigiye gusa. Haleluya. Ukura amaso ku bandi bantu, ukura amaso kuba uzi ngo bazi gusenga gusumba abandi, wowe ubwire igicaniro cyawe ugume uyibutsa, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo tugume twibutsa Imana gushika ihinduye. Haleluya. Ihinduye isengesho ryacu rikabishima. Amen, amen. Ngo ku murongo w'icenda ngo kugira uhoraho ubuhungiro kuri n'ikimazi kuruta kwizigira abahambaye. Uko kwizigira uhoraho bifise ikimazi kinini, kuko ine nkubwire, iyo wewe uri kuriririra, uri kuriganyira, nta kintu na kimwe uhindura, nta kintu na kimwe uhindura. Ariko igihe ingorane zawe, ububabaro wawe uwereka Imana, iyo irazi nyine ukumara. Ngira ngo murazi ko nabashingiye intahe nkababwira intambara naciyemo n'izo nkirimwo, ariko mfata ingingo yo kuvuga ngo ndugara amaso, ndugara amatwi, ndugara ibindi bintu byose byotuma ncika intege, jewe mpangane n'Imana. Harabaye amajambo, ivyo nibisanzwe, kandi agira mbwira umuntu yobababajwe n'amajambo yumva hirya no hino, umve ntuyiteho. Je harayo numva nkabwira Imana nti Imana niyo waryumvise uryandike hahandi uhora wandika, kavuga ntiwandike hahandi, kuko ugiye kwitaho amajambo abantu bavuga. Ega rimwe na rimwe ivyo bavuga kuba ari ukuri, rimwe na rimwe ivyo bavuga kuba ari ukuri, kuko ukuri kwabo naho kugera. Barabisha amaso y'umubiri, mugabo kuri kuwizigiye uhoraho kurenza uko, kuko wewe ukuri ufise ni iherezo, si intango canke si gihurimwo. Oya, wewe mu mutima wawe no mu bwenge bwawe renza amaso ibyo uri kurabona, wewe wizigire ibyo wifuza kubona. Haleluya, haleluya. Kuko ugiye kumviriza abantu wocika intege. Nico gituma kwizigira uhoraho, ukwizera uhoraho kuruta kwizera abantu, kuko abantu bo bazokwama bariho baguca intege. Murazi ko umwana yavuga ati jewe nta mariage nshaka, jewe bikini, ariko uyu munsi afise ishimwe rikomeye, afise ishimwe rikomeye, nanjye afise ishimwe rikomeye. Afise umwana w'umuhungu mwiza, afise umwana w'umuhungu mwiza. Uyu munsi aravuga ati Satani ico ariko aragwanya ntakibonye. Rero nagira ndakubwire muntu w'Imana, Satani nta kintu azokurekera ngo kironke byoroshe. Rero wizigire uhoraho. Haleluya, haleluya. Ngo nimushimire uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaha ibihe bidashira. Bantu b'Imana, Imana yuzuye imbabazi n'urukundo. Imana iragukunda, Imana irankunda, Imana igufitiye imigabo n'imigambi myiza, Imana ifitiye imigabo n'imigambi myiza. Ndumva ko ndiko ndavugana n'umuntu. Haleluya. Ndumva mu mutima wanje ko ari umuntu turiko turavugana, yaracitse intege, yari yihebuye, avuga mu myaka nsenze ni myinshi. No kubwira iyo nsenze ntegereje isezerano, uvuga ngo kumbe. Haleluya. Uvuga ngo kumbe, reka nihangane. Kandi nagira ndakubwire ngo Imana nasanze nta kintu na kimwe irekera ubusa. Hariho abantu barabambwira, iyo numvise ncitse intege, harabavuga ngo ya ngo nta burenganzira mfise bwo gucika intege, ngo mama Raoul ahagaze. Navyumvise ngo nta burenganzira, abo ndabazi kandi bariyizi, akavuga ngo nta burenganzira afise bwo gucika intege, kandi wariko arashima Imana. Rero nta kintu na kimwe Imana ikorera ubusa. Rero wewe warucitse intege, nagira ndagusubizemo inkomezi nkubwira ngo komera, humura, dufise Imana. Haleluya. Turafise Imana uko biri kose, turafise Imana yamiri kumwe natwe, turafise Imana uko biri kose, turafise Imana yamiri kumwe natwe, turafise Imana yama iri kumwe natwe. Haleluya.
ngo abisirayeli babwe bati imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Ushiraho izina ryawe. Haleluya. Shiraho izina ry'umuryango wawe uvuge ngo imbabazi z'Imana zamaho ibihe bidashira. Imbabazi z'Imana zirahari, gukora kw'Imana kurahari, gutabara kw'Imana kurahari. Ibi ndabishingira inta nabibonesheje amaso, kandi n'ibindi ndabitegereje kandi nzobibona. Haleluya, haleluya, nzobibona kuko dufise Imana itabesha. Ngo ab'inzu ya Aroni nibavuge bati imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Ushiraho umuryango wawe. Haleluya. Imbabazi z'Imana zamaho ibihe bidashira. Haleluya. Imana ntiyitayeho ibyo uri kurabona wewe. Haleluya. Ariko yitaye icyo wizeye. Mbega wizereye iki? Wizereye ibyiza cyangwa wizereye ibyo uri kurabona biriko birakubaho? Ariko nagira nkubwire ngo wizere ibyo wifuza kubona. Haleluya. Aba ari byo wifuza Imana, ari byo ubwira Imana, ari byo ushimira Imana kwizobikugezamo. Haleluya, haleluya. Ngo abo bahoraho nibavuge bati imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Hamwe nari mu mubabaro nambaje uhoraho, uhoraho aranyitaba anshira ahantu hagutse. Bantu b'Imana, ni ukuri Imana. Ndibuka kuri mariage y'uyu mwana, hari igihe navuze ngo Mana, mbega ni wewe wambwiye ko kuri mariage yiwe uzonezereza nk'uwanyoye vino, ukambwira yuko uzonkurona. None n'ibindi ko ndabona uyu mumama apfire nga abaganga bavuze bati ni question de seconde, uyu mama arashobora gupfa. Ati kuko byose amasinye y'urupfu yose arahari, kandi yarahari, ibiganza byakanye, ibirenge byakanye. Ndavuga Mana, none ni wewe wabwiye cyane n'ubundi muntu? Ndamubwira Imana nti jewe iconzi ni kimwe, iconzi ni kimwe, nuko wambwiye ko bitogenda neza, nuko wambwiye ko nzonezerwa. Ibindi ntavyo nitaye. N'abana ndababwira ntumva, Imana yarambwiye kuva umva uko nasenga yambwira ngo nzokunezereza, nzokunezereza. None yo nezereza urubanza rutabaye. Dushima Imana ko bizogenda neza. Imana ku munsi wa gatandatu iragutuma umukozi w'Imana ngo nubwire ngo humura mwana wanje sinakumara amazi. Haleluya. Kwizigira uhoraho. Haleluya. Birita kwizigira abantu. Wizigira uhoraho. Ntazokumara amazi, ntazogutererana. Oya. Kandi ntuwumvirize amajambo y'abantu. Abantu nibica umva Satani nta kindi bakeneye, kandi ntazokoresha n'abari kure yawe, azokoresha abakwegereye, azokoresha abakwegereye kugira ucigere. Ariko ugaramatwi uvuge ngo Mana ndategereje, ndategereje ngo Mana ndategereje kwakira icyo wambwiye. Ni kenshi nakumvise umutima wanje urakwizera. Haleluya. Bijya yakubwiye uvuge ngo ndabitegereje kandi nzobibona. Haleluya, haleluya. Ngo urumva uri mu mubabaro ikakubwira babwira Imana, iyo irazi ngene bikora. Ngo uhora hari mu ruhande rwanje sinzotinya. None umuntu yoshobora kungira iki? Wabyumvise ayo majambo bavuga, ibitutsi bagutuka, ntumbaze ntavyonzi, ariko bijya byose ntacyo bakubwira uri kumwe n'Imana. Imana iragufumbase kandi izogushitsa ko amasezerano bose babibona. Hamushima Imana. Amen. Haleluya. Guhora hari mu ruhande rwanje arantabara. Nico gituma nzo kwibonera abanyanga. Urumva abakwanga, abagucira imizi kuzimu, abakubwira ko atacu uzovamwo, abakubwira ko abawatamwisha bazobona ari bipfu, umva bazobona bahezagirwa, bazobona batera imbere, bazobona Imana ibakoresha, bazobona bagera kure, kuko iyavuze niyo kwizera no kubikora izobikora. Haleluya, haleluya. Rero wewe warucitse intege, wewe wari wihevye, nje kukubwira ngo humura. Haleluya. Nje kukubwira ngo humura, dufite Imana itabara abantu. Ngo dufite Imana itabara abantu, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana, dufite Imana, dufite Imana itabara abantu, iyo dusenze iratwumva. Haleluya. Dufise Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva, iyo dusenze itugirira neza, iyo dusenze iratunezereza, iyo dusenze iradushigikira. Haleluya. Bantu b'Imana, rero nagira ndababwire bakunze bahuri Kanani TV, nukuri ndi mu mashimwe, ndi mu mashimwe. Imana yampinduriye ibihe, Imana yampinduriye izina. Haleluya. Uwo ndi Imana.
yampinduriye amateka, yampinduriye izina, yampinduriye amateka, yampinduriye izina, nzohora ndayishima, yampinduriye izina. Haleluya, yampinduriye izina, yampinduriye amateka. Rero uyizere, ndanye ndayizere, ntizoduhemukira, ntizoduhana, oyaye iradukunda kandi idufitiye imigambi myiza. Imana yo mu ijuru rero ibampezagirire. Murakoze mwana data rugira byose uri mu ijuru, nukuri sindambikwa kugushimira, sindambikwa kuvuga urukundo rwawe, sindambikwa kuvuga ineza yawe, sindambikwa kuvuga gukora kwawe, sindambikwa uri umwizigirwa, uri agahezagirwa, wowe ntuzi guhemuka, ntuzi kwivuguruza kuco wavuze, kuko wavugiye ngo jewe ndi inyuma y'ijambo ryanjye kugira ngo ndarishize, kandi nta n'amavi yapfukamiye azokwigera kogwa n'isoni. Dawidi yaravuze ngo nari umusore none ndashaje, sinigeze mbona nk'umugororotsi arekwa canke ngo uruvyaro rwiwe rusabirize. Mana turahiriwe ko tugufise, turahiriwe ko twakwizeye, turahiriwe ko twamenyanye nawe. Ndabizi neza ko dupfumbase mu kiganza kandi dupfumbatiye n'abacu mwami. Ndatura umugisha ku muntu wese ariko aranyumviriza ngo Imana imuhezagire. Ndatura umugisha ku muntu wese yaracitse intege ngo asubire nk'inkomezi, asubire ahanga amaso ijuru, kuko ijuru ritazi kubesha no guhemuka. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose akugarukire mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje. Senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.